Lilong Sports Association LSA na SINDUNA NGARANGDAGI CHAYOL ama CHATHAGADBA Taramathoi Suba Lilong Sports Week Lilong Ushoipokpi Da Leiba Lilong Haoreibi College Ground Sannari Lilong gi Haurakliba Naharol Singh Mayai Kaba Chinchak amadi Drug Tagi Lapthok Naba Pandam da Chathariba Sports Week asigi ngasi sanakiba Miyoi mapan gi oiba knockout basis ta sanaba football match sing da CCYPAK Chingkham Makha Upakthong FC Ushoipokpi FC amadi Dreamers of Footballs Lilong Maipakre ngasigi ahanba match da CCYPAK Chingkham Makha na SMPCCL Makha Lekai na sanaki match adugi matam loiba fawda goal amata janaba ngamkhide Kick from penalty mark the CCYPAK na SMPCCL bu kick from penalty mark the goal ohum amada thoiki ani suba match the Ubakthong FC na ALYC Lilong Haoreibi awang lekai bu goal amasino da maitiba piki ahum suba match the Ushoipokpi FC na Tomba FC Lilong bu goal ani amada thoiki madi suba match the Dreamers of Football Lilong amadi LCIC Chawbok Mairen Kun anina sanaki match adugi matam loiba fawda goal amata janaba ngamkide kick from penalty mark the Dreamers of Football na LCIC bu goal manga marida maitiba biki